Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Madama pa lang ang makirangrangat na Ruben kan Lindon. Mapaltugan kuman ni Ruben, idiinsangga ni Lindon tibagina. Napuntaan ni Lindon, ket dagos nga inarayat ti kabsat na. Madandanagan nila ka Ignas, gaputadinan makita dagiti kakaanakan na iti pagrarangatan da. Iti sabali abangir, sabali ti agparparik na kanisinay, idi makita na dagiti dua nga agila. Anang biso iti rabaw ti pansyon day di agila. Nakarik na daytoy, iti nakaro apang nagdanag. Kabayatan na, mapukpukawen, tinamnama da Ruben, Ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Ayop tayo ta, Fortesa! Patay kayo! Dito naglimbungan nyo! Siya ka mismo timang patay kada kayo! Kunak no kanibusanan tan Manong Lindon. Kelat nga da nagpaputok iti saan unay nga dayo. Niyang kalignas ti karangrangat da Mr. Fortesa. Naglembang matadagos da Mr. Fortesa iti saan unay nga dayo. Kasano nga ta matulungak niyang kalignas. Saan ka basta makapagtingay. Gaputawanan ti bala ti pagkuko. Umay ka, Manong Lindon. Hindi ka gumanta ti aglibas. Manong Lindon! Manong! Diyos ko, apay asan mo tin agaraw ni Manong Lindon. Natay sangat tin. Manong Lindon! Manong! Lindon! Ruben! Kamagong! Ipano tinatagos dito ni Lindon? Agyaman nak, si Bibiyag pa'y gayam ti kabsat ko. Naipusan kami iti bala ang Pangulo Baltasar. Sige, Ruben. Alaam dagito'y abala. Kat ipanaw min dito ni Lindon. Delikadon ti sasadan na. Impanawad ang kalignas kan Pangulo Baltasar ni Manong Lindon. Agsagana ita kanyak ni Mr. Fortesa. At dadalang aglimlamang itisan uning adayo. Umdasan ti balang adda ita kanyak. Diyak mapakawan tiyawanan pain. Agparang ka, Fortesa! Bayadam itinangina ti naramid mo iti kabsat ko! Patayin ka! Ayop ka! Agpukaw ka, aginggat kay kayat mo, Ruben. Matayan ti kabsat mo. Ubing! Agsagana kayo. Desperadon tayo ta, Ruben. Dinan ang motor aramidon na kapoy tinapasamak kinilindon. Agsipot kayo anembag. Nagsardangan niyag pukpukaw tawan ang bain. Amangan no at dalangit ang tulong. Ha! Kulakon kat! Talo at tagos tinatay ang buyot ko. Nasigdat at talaga tayo tao. Tejay, nakita kong tawan ang bain. Dahil iti paragan ka! Diyak na puntaan. Agwawaras kayo! At talangit ang lawlaw tayo dyan, Ruben! Oops! Nagadot yung mga pagpagtong kanya. Awanon di sa bali ang pagtarayan ni Fortesa. Inuibuti kung apatayin na itibuyot na. Dutay dyan. At naman na napunta ka. Panagunak. Basit lang ang nagati kakadwana. Nakita ka nagtara itisan unay nga adayo ni Fortesa. Surutan ka! Buisit! Basitan tinabati ka dagiti kakadwa ka. Mabilbilangan dagiti buyot ko. Ikagumatag taray. Tapno din makamatan ni Ruben. Nagpaputok na rin. Kat napaltugan dagiti sumursurot kanya kabuyot ko. Delikadon da ito'y. Iparpartak ko ba'y tagtaray! Manmanulangan dagiti buyot ni Fortesa. Kamatan kayo tisa dito manapapanan nyo. Nalaka kay laparmakan. Dahil agturong dan iti kakikaiban. Diyak ipalubos ang makalibas kayo. Baka matan kayo iti bala! Napunta akman ang tinaduma buyot ni Fortesa. Sige, tumaray kayo lang. Tumaray ka lang, Fortesa. Taitikan ito ang makamatan ka. Delikado kang kanyak. Nabandog ako na. Kat awan mo ito tinagbati ka dagiti kakadwag. Agbaybay sa akon. Sa tinukatante ayan ni Ruben. Delikado akon. Diyak mo ito nasiputan no sa tinutayan na.
Oh, nagado a pulis kan soldado ti adday taglawlaw. Nagado tinatiliw a buyot ni Hani. Nagsardeng matan ti pinaltog. Anya ti aramidag. Ang mga numakita dito'y naglamangag. Dagiti alahas kan kwartak. Naskan amay panaw ko dito'y tapno. Makitak dito'y tawa dagiti pulis ngagturong dito'y naglamangag. Ay mapanak itinatalgad alukar. Tapno santak amatiliw dagiti pulis. Ante Ansing, manang salya. Nagsardang kanon ti pinaltog ijay kabangibang nga ili. Sigon iti damag. Ay, nangeg kumutay ti radyo itay, Diana. Ay, nakabutbutangan ti mapaspasamak iti dayjay nga ili. Wan nga rod manang Ansing. Saan pa'y analawag? No asino dagiti nakarangat dagiti soldado ken pulis iti dayjay a lugar. Ituloy tayo ti agbuya iti damdamag iti TV. Manang salya. Ante Ansing. Oh, sige, Diana. Sa tinon ti ayan ni Ruben. Delikadong ti kastoy sa saada kita. Awanen dagiti buyot ko amang salaknib kanyak. Naguli magandag lawlaw. Diyak mo, gusa tinon ti mapanak. Aglipas sakitin. Napuntahan ti sakak. Magagaraw. Umasidagan ni Ruben. Ditayan ko. Ayaw ka, Fortesa. Amaw dyanan na. Nagsangot kamatlangan. Ruben! Pag-asim! Tilag patayan! Maglagak! Itid ko amin kan kakinabaknang ko! Basta tilag patayan! Diyak kasapulan ti kinabaknang mo, Fortesa. Tibiyag mo ti kasapulak. Pinaltugam manantisagak. Parigatan ka! Pinatay mo dagiti dadakal mi. Tinadaal mo tibiyag ti pamilya mi. Ruben! Agpakasyak! Dilag patayan! Diyak kaya't timatay! Agpanunod ka na imbag! Agbiag ka kaslaari! Nupat gamti kayat ko mapasabag! Anya? Basta dilag patayan, Ruben! Ulitak nga ibaga, Fortesa. Diyak kasapulan ti kinabaknang mo! Pinaltugam ni Manong Lindon. Iswa parigatan ka! Urang pa'y day tamarik na Mr. Fortesa. Ininutan ka patayin! Uston! Ruben! Luar arigan. Urang pa'y apagbayad mo tibiyag mo. Rignaan ti sakit ti mapaltugan. Pinaltugan manin. Dagiti ibag. Diakon may garaw. Parigat kaitan, Fortesa. Aggibusan ti kinadakas mo. Adipin na kami sa tanas, Fortesa. Apay, dayta granada. Ruben! Agnganga ka, Fortesa. Nga! Saan? Di mo isubukan niya ti granada, Ruben! Agnganga ka kunaka. Awan mo't langin maaramida. Gaputan na paltugon dagiti imom. Dayta, nakasubon kan ka ti granada. Ikatapong tipin. Sumaklang kan ni Satanas, Fortesa! Ditakan! Dila! Palawan!
Ruben! Diga! Pagawang! Natalgad akon dito'y naglamangag. Saan dak abasta makita dagiti soldado kan pulis asimrag itay dito'y balay. Kapak anay bagtibag ko naglaon iti kinabaknang. Ayan nga tan ni Hani. Nakalibas nga tan. Nalpasan ti pinaltog dito'y hideout. Natiliwan dagiti dumaabuyot ni Hani. Anyamatan ni Hani. Binaybayan na kun dito'y ngagmaymaysa. Sapay mapan kami pa ijay Amerika. Naglukat tiri daw. San? Dinaktiliwan! Pangasyo! Awan basol ko ditoy! Awan! Ang Kalignas, Pangulo Baltasar, kumusta ni Manong Lindon? Intarayon dagiti kakadwa tayo iti ospital, Ruben. Agyamanak, sapay la kumanta malasatan ni Manong Lindon ti paggad. Ikararag tayo, malasatan na ti patay. Kumusta, Ruben? Naparmak mo ka din ni Fortesa? Natayon ti Pangulo dagiti sindikato, Angkal. Nasaya at matnukas ta, Ruben. Nagpulumot laang ti awanan bain a Fortesa. Awanan ti riribok iti daytoy a probinsya. Sige, taibagak kada Baltasar. Taamin apaltog, kat isuko tayo kadagiti otoridad. Taday ta tinagsaritaan mi itay, iti combat leader dagiti soldado. Uwan, Angkal. Umahin dagiti soldado iti ayan tayo. Amin nga igam, kat isuko tayo kadakwada. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Manong Kamagong. Talagaran tami ti may dito'y hideout ni Mr. Fortesa. Nakaawat kami ngamin iti impormasyon nga daidultulin ni Mr. Fortesa ng armas. Iswada kami a soldado ti nagresponde. Kastagayam, Colonel. Wen, Manong Kamagong. Mismo ati hepe ti pulisya ti nagkid daw iti tulong ko na kami. Tapno parmakan mi ti grupo ni Fortesa. Anya? Kinsan laday ta tinakagtengka na kami a report. At dapat na-recover na iti pulis a laboratorio ti Shabu ni Mr. Fortesa. Colonel. Idinamuak a grupong ti kadwami a makirangranget. Binilin ko na imbag dagiti tattao. Asaan da kayo kabusor? Colonel. Amamuka, Manong Kamagong. Nagbalin ka mat ide ako manding officer ko. Ano tinaisurong kanyak? Ita, may saak matan nga opisyal ti armada. Colonel. Kadag itinaisuko nga igam kada kami. Ipan may iti laboratorio ti armada. Kat naskan ama inventory. Na kami ti makam mo. Agyaman naklaunay kada kayo, Colonel. Gaputan na awatan yu ti sitwasyon mi. Nadalos tinagan mo iti armada, Manong Kamagong. Awan na pulos ti pakasarsaritaan. No may papanbat iti tribo ni Pangulo Baltasar. Awan ti sungsung-batan tayo tilintag. Ada programa ti gobyerno para kadakwada. Nang runa, ket insuko da dagiti igam da. Nakapanawan dagiti soldado ang Kalignas. Imot dan dagiti igam nga insuko tayo kadakwada. Uwan, Ruben. Nagbaligi tayo, iti daytoy alaban. Ruben? Tatay Ignas? Epe? Ruben, awan ti rumba nga pagdanagam. Saan ka nga restaurant? Amo kong damin. Anya? Siyak ti may sa timulong anak kirangat iti hideout ni Mr. Fortesa. Ado tinaalaming ebidensya kontra ken kuana. Hepe. Nakikoordinate kadagiti soldado. Tapno parmaken mi ti grupo ni Fortesa.
Masakupan pala ti area of responsibility mi daytoy lugar. Hepe. Nasarakan dagiti kakadwak ti bangkay ni Mr. Fortesa. Ket awanen ti sirserbi ti bagina. Ha? Umdasen dagiti ebidensya na recover mi. Kontra kadagiti dadduma pa sindikato. Aga konsabos ni Mr. Fortesa. Hepe. Sa maysa, natili mimutan ni Doña Dolores. Anya? Isa tagsirbing star witness. Itiriribok ang napasama kita. Diyos ko. Ni mama tinatiliw dagiti pulis. Sigon iti mabuya iti TV. Manang Salya. Anti Ansing. Iso nga ang paiso, senyorita. Ay, sa wakas. Natiliw matlang ang tawanan ba na Dolores. Nalpasan ti gubat. Kartingan tayo ti mapan ije presinto. Manang Salya. Anti Ansing. Kayat ko ang makasarita ni mama. Ruben, nakapanawon dagiti dadduma kakatuan. Wen, Hepe. Pasensya ka na. No addaman saan anasayahat niya naramid ko kada kayo kinilindon. Lipatan mo dayjay. Hepe. Ken tulungan ka. Ha? Tapno madalosan tinagan mo iti pulisya. Nakasaritak maten ni Onyol asigod abuyot ni Mr. Fortesa. Imbaga namin kanyak ti may papaniti grupo ni Mr. Fortesa. Ha? Ken may samot noon yun nagtestigo iti korte. Ngawan ti basulyo iti lintag. Biktima kayo lang iti kinadakas ni Mr. Fortesa. Ket agyaman kami mat kada kayo. Gaputan na parmoy kan ti leader dagiti sindikato. Kastamot ten anatiliw dagiti dadduma pay abuyot ni Mr. Fortesa. Umdason day tang ebidensya. Tapno awan ti sungsungbatan nyo iti lintag. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem. Di uliwayan na denggen, ti dwalangin na paset, ti nobela tayo ang napaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.